Brian sydd yma, cydlynydd yr iaith Gymraeg I PACEY Cymru. Hello, Brian here, the Welsh Language Coordinator for PACEY Cymru. Croeso nôl I hwyl gyda'r Gymraeg yn parhau gyda'r thema Cludiant. Welcome back to Fun with Welsh, continuing with the theme transport. Awyren. Awyren. Hofrennydd. Hofrennydd. Balŵn aur poeth. Balŵn aur poeth. Roced. Roced. Llong. Llong. Cwch. Cwch. Fferi. Fferi. Llong dan fôr. Llong dan fôr. Wyt ti wedi bod mewn cwch? Wyt ti wedi bod mewn cwch? Ydw, dwi wedi bod mewn cwch. Ydw, dwi wedi bod mewn cwch. A dyna ni, rhowch cynnig ar y geiriau yma, gyda these words a go. Diolch.